Wy'n gwybod sydd beth yw e i golli plentyn, Mari. Ger y llaw I fi. Allai ddim. No! I'd like to speak to this guy, Matthias. And you are? I'm his wife. I just wanted to know that you and Hannah were okay. I'm sorry! Os dim hawl da chi sôn am fy merch! Mae rhywun wedi cael ei seithi, syr. Am hanner awr wedi 10, ddath yr alwad I weid bod e'r goll. Danfonon ni gar mas a ffindon ni'r bws just cyn 12. Felly mae syniad yn ei pryd gath ei ladd. Beth am y gwn? Os da ni'n unrhyw datblygiadau? Yn ni'n gweithio ar hynny. Tair taith yn Afghanistan, 5 mlynedd yn y carchar. Ymladd mewn talan nes I. Well chi fynd â fi mewn, cyn I fi frifo rhywun arall. O le gathon ni rain ten? Cyfweliad yw hwn. Sma ti'n gwaith yn arman. So hon yn 10, syr. Caiad y gig! Y Gwyll, cyfres newydd, cyn hir ar S4C.